Tere! Räägime täna natukene kinnisvarast ja majandusest. Mul on täna külas Swedbankist Tõnu Mertsina ja Merkost Indrek Torto. Et alustame sellest, et Indrek, kas sa tead, millal ehitati Eestis esimene maja ja Tõnu, sina võid juba valmis mõelda, kui palju see maksma läks? Ei tea, aus vastus, ei tea. Ma ka ei tea. Jääb vastuse valgu, jah. Aga me uurime välja järgmiseks korraks. Aga... Kui me tuleme nüüd minevikust oleviku, siis Indrek, mis praegu hinnas on, millist kinnisvara inimesed otsivad turul? Ma alustaks võib-olla natuke kaugemalt, et inimesed otsivad kvaliteetset kinnisvara, et noh, sisusse laskumata, eks, et ikkagi mida aeg edasi seda suuremaks on inimeste, noh, ütleme siis kogemus kinnisvara omandamisel või omamisel ja see läbi ka nõuded, sellele kinnisvarale ja võib-olla ma ei pea silmas isegi mitte ainult noh, füüsilist ehituskvaliteeti, vaid noh, tervikut, millised on need korterite plaani lahendused, millised on sisekujunduspaketid ja nii edasi, nii edasi. Aga kui nüüd tootest rääkida, siis täna ikkagi ostetakse kodusid, mitte investeerimiskortereid edasi üürimise eesmärgil ja nii edasi, et põhiliselt inimesed ostavad kodusid. Aga kui me vaatame nüüd maja, rida, elamu, korter, suvila, siis noh, eks ikkagi ma arvan, kortereid ostetakse ja eelkõige, noh, täna on ilmselt see kaalukaus läinud natukene siis nii-öelda järelturu poole, ehk et võib-olla rohkem on muutunud kätte saadavamaks, ütleme siis nii-öelda juba kasutuses olnud korterid kui et uued. Aga laenuturul, mis seal toimub Tõnu? Laenuturul Eestis on pilt üsna sarnane teiste riikidega. Väiksed erinevused on, kui vaadata eluaseme laenude portvelli, siis see kogu selle portveli kasv on aeglustunud. Aga kui vaadata nüüd näiteks eluaseme uusi laene, siis need on languses. See langus küll on tasapisi... taandumas, aga jah, aastases võrduses on vähem eluaseme laenused antud. Aga Indrek korra juba mainis, et rohkem ostetakse endale koduks, et vähem investeerimiseks, et mis sinu nägemus on, et on seal ka mingid muudatusi toimunud? No võibolla ka kui vaadata praegu, mis seisus üldse on, ma arvan, et see on väga palju ka seotud majanduse lähiaja väljavaatega ja ka intressimääradega ja ka korterite kättesaadavusega, et näiteks kui me vaatame praegu korterite kättesaadavust või taskukohasust üldse, siis see taskukohasus on väga tugevasti kukkunud, et küll me näeme seda, et eelmise aasta lõpus jõudis see taskukohasus, ma räägin praegu Tallinnast põhja, on sealt nüüd tasapisi põhjast hakanud välja tulema, aga ta on ja siin varasemate aastega võrreldes ikkagi madal ja tõepoolest on suur erinevus selles, et kas me räägime järelturust, või uutest korteritest, et järelturukorterid võiks öelda, on muidugi oluliselt taskukohasemad, aga nad on ka põhimõtteliselt, võiks öelda taskukohased. Küll aga uued korterid on ikkagi paljudel inimestele veel väga kallid. Aga Indrek, mis trendid praegu on, et need muutuvad kogu aeg ajas, et avatud köök, siis peab köök olema eraldi ruum, mida praegu kõige noh, kiiremilt? Kui kõigepealt toalisustest rääkida, siis noh, seoses nende investorite ja üürikinnisvara nii-öelda investorite ära kadumisega, eks ole, ongi nagu vähem nõudlust väiksematele korteritele, et ikkagi ostetakse nagu kodu. Samas, noh, just nimelt tingitud sellest laenu hinnast ja sellest, et inimesed ikkagi tahavad uut asja osta, siis tahetakse või ollakse nõus ostma tubasi, mitte ruutmeetreid. Ehk et ma arvan, et paremini lähevad kaubaks väiksemad korterid, aga näiteks kolmetoalised, eks ole. Noh, ühesõnaga, kus siis ruutmeetri hulk on väiksem, et vahepeal olid turul noh, suured ja noh, eks praegu on ka, aga nad on lihtsalt kallimad suured kolmetoalised korterid, kus tubade pindalad on suured,
inimesed loomulikult tahavad neid, aga kuna täna laen on kallim, siis, siis otsitakse nii-öelda väiksemaid kortereid, aga kolmetoalised. Kui rääkida köögist, siis noh, jah, selline noh, nõukogude aegne köök, eraldi köök ruum kui selline, ma arvan, et see ikkagi noh, ei ole täna turul noh, sellest toodet nagu väga ei olegi. Et köök on ikkagi noh, osa sellisest ühisest ruumist, osa elutoast, võibolla natukene küll nii-öelda nurga taga või kuidagi mingisuguse variseinaga eemaldatud, aga, aga eraldi ruumine köök, ma arvan, et see ei ole nagu, seda ei taheta. Aga kõik, mis sinna juurde käib, panipaigad, parkimiskohad, kuidas nendega on? Jaa, neid ikka tahetakse. Panipaiku kindlasti tahetakse, parkimiskohtadega on ka niimoodi, et noh, ma arvan, et eestlane on ikkagi auto inimene, isegi kui ta elab kesklinnas, et okei, okay, seal linnast ta saab oma asja taetud, aga võibolla vahepeal ta tahab kuhugi kaugemale sõita loodusesse, et tal on ikkagi vaja nii-öelda auto kohta. Seda kindlasti nõutakse, küsitakse ja isegi kui näiteks Tallinna kesklinna parkimisnormatiivid nagu just kui noh, kukuksid alla, siis meie nagu noh, kindlasti sellest kinnisvara ei arendaks, kus parkimiskohti ei ole, sest noh, siis lihtsalt need korterid ei lähe kaubaks, et inimesed ikkagi tahavad kuskil oma autot hoida. Jah, küsimus on selles, et kui palju neid peaks olema, et see on nagu teine küsimus. Aga panipaik on jah, ka kindlasti nagu vajalik, et inimestel on ikkagi asju, kõik asjad korterisse ära ei mahu ja noh, tänapäeval on igasugused veel sellised elektritõukerattad näiteks, eks ole, mida sa saad seal hoida ja laadida, mis näiteks meie panipaikades on ette nähtud, meil on seal pistiku pesad, et inimesed saavadki nagu hoida ja miks mitte mingit jääkappi seal hoida. Võib kohe põlema ei lähe, seal ole mingit seda, ei, et, no, et keelatud on panipaikas laadida. Ei, siuksed ei ole. Noh, panipaikad, et soon kui selline tavaliselt ikkagi on eraldi tuletõkked soon, et selles mõttes see on ikkagi nii-öelda reglementeeritud, aga noh, iga asi võib põlema minna lõpuks, et ega siis tõukeratas ei ole mingi põlev asi. Aga kuidas need trendid praegu on, kus sa näed, et mingi hetk oli see, et nii kui korterid pandi veebilehel üles, siis 30 minutiga nad olid broneeritud, eks? Nüüd minu arust linnas sõites kogu aeg on näha neid reklaame, et tule tuttu ja tule tuttu. Jaa, ei, no täna nii ei ole muidugi, et see oli siis, kui oli hästi ja kõik laen oli odav, inimeste kindlustunne oli suur ja investeeriti, et täna nii ei ole, aga noh, täna teises küllest on jälle kliendil noh, hea võimalus, et ta saab tulla valmis korterisse, vaadata seda, katsuda, vaadata aknast välja, mida sealt näeb, noh, põhimõtteliselt nagu tunnetada ja kui talle see ei sobi, siis ta läheb kõrval korterisse, vaatab, mis see on, eks. Et selles mõttes jah, täna ikkagi ostetakse kortereid nii-öelda riiulilt, see on valmis kaup. Ja noh, kliendi mõttes on see igal juhul noh, pluss, et ta saab tõesti nagu valida ja näha seda, mida ta siis ostab. Aga need korterid on nagu, siis enamus on kõik juba viimistletud või on ikkagi seal võimalik, et ma saan valida? Noh, eks arendajad siin teevad, lähenevad nagu erinevalt. Meie siiski ikkagi enamuses üritame nagu valmis ehitada. Võib-olla mingisugused viimase korruse eksklusiivsemad korterid jätame näiteks viimistlemata, et inimesel oleks siis võimalus noh, ikkagi ka oma nii-öelda maitse ja valiku järgi siis seda kujundada. Aga noh, arendajad on erinevad, et teiste eest ei oska rääkida. No, ma saan aru, et erinevad korterid, aga Tõnu, millist korterit inimesed päriselt endale lubada saavad? Et Indrek ütles, et kolmetoalised, aga räägi summadest. Sa enne mainisid seda taskukohasuse indeksit, et mis see keskmine sõike laenuvõtte profiil on, et keskmine summa? No ütleme, keskmine laenu suurus on praegu umbes uute korterite jaoks kuskil 125 000 eurot. Keskmine, et see võibolla annab sellise ettekujutuse praegu just laenuvõtmise koha pealt, aga kliendid on kindlasti väga erinevad, et kui me vaatame sellised kliente, kes eelistavad uusarendusi, siis uusarenduste hinnad on teatavasti oluliselt kõrgemad kui on järelturul. Et ma juba seda ka ütlesin, et järelturu korterid on põhimõtteliselt no, ikkagi suuremale osale
Tallinna elanikest nii-öelda taskukohased uued vähestele. Aga mis selle sellise, no, kui me vaatame ka nagu hinnakasvu, siis on uusarenduste hinnad on ka kasvanud kiiremini just eriti viimasel ajal, kui on järelturukorteritel, et siin järelturukorterite hinnad eelmisel aastal kukkusid päris palju. Nüüd kui vaadata sellist keskmist pilti, paneme korterite hinnad või kinnisvara hinnad võrdluses netopalga kasvuga, siis siin viimasel paaril aastal on see suhe läinud väga, väga kõrgeks, ehk siis netopalga eest saab üha väiksema ruutmeetriga eluaseme. Et siin aastatel, ütleme 2014 kuni 2019 või isegi 2020 oli see suhe suhteliselt selline enam-vähem stabiilne. Ja nüüd 2021-2 läks see paigast ära just kallimaks selles mõttes palgasuhtes. Nüüd jällegi, kui vaadata niimoodi, et võtta kogu palgafond, mis on meil majanduses, ehk siis väljamaksud palk inimestele plus korrutatud tööhõivega, sest ka tööhõive on suurenenud, siis kogu see palgafond tegelikult on kasvanud võibolla isegi kiiremini kui näiteks eluaseme laenud kokku. Et see eluaseme laenud osakaal kogu sellesse palgafondi ei ole suurenenud. Nüüd jällegi inflatsioon on oma töö teinud viimasel kahel aastal, et kui me vaatame jällegi reaalpalka, siis reaalpalga suhtes on see pilt halvemaks läinud. Nii et viimasel 2022-2023 see kõrge inflatsioon on tegelikult ju inimeste ostujõudu palju vähendanud ja muidugi kui siia juurde lisada ka kõrgemale tõusnud intressimäärad, et see on samuti inimeste kättesaadavust, korterite kättesaadavust mõjutanud. Samas jällegi, kui me võrdleme nüüd eluaseme laenud tagasimakseid selle ajaga, kui Euribor üle nulli tõusis nii poolteist aastat tagasi, siis selle ajaga on vähemalt Swedbanki klientidest 70% suurenenud see tagasimakse kuni 100 eurot. Ja ainult 8% on see suurenenud ütleme, üle 250 euro. Mis osaliselt selgitab ka seda, miks on eluaseme laenud nii-öelda see nagu halvaks läinud laenude tagasimaksosakaal väga madal. Plussis ka veel siiamaani suhteliselt heas korras või ütleme, mitte väga halvas korras tööturuks, sest tööhõive on veidi langenud, töötuse määr on veidi tõusnud, aga mitte väga dramaatiliselt. Aga ütle, kuidas, mis sul nagu prognoos on, kas praegu on selline hea aeg laenu võtta? See hea aeg on lootusetult möödas, samas praegu me näeme, et marginaalid on pankadel hakkanud allapoole minema, Euribor on hakkanud allapoole tulema, väga palju on igasuguseid erinevaid sooduspakkumisi tehakse, kas siis energiasäästlikele pindadele või siis mingid muid pakkumisi, KredExiga, eks ju, saad võtta nii, et oma finansseering on 10%, et tegelikult seal erinevaid neid lahendusi on, et kas praegu nagu peaks natuke ootama või siis tuleb turule paremaid pakkumisi, Merko laseb hinda alla, paneb panipaikasid juurde või pigem mitte? Siin lähiajal me oleme sellest juba rääkinud, et on suur vahe, kas me räägime uusarendustest või järelturust. Räägi lihtsalt kodulaenust, tahan osta kodu. Aga kui ma nagu räägin just praegu selle kodulaenu läbi intressimäärade näiteks, siis ju kodulaenu me võtame tavaliselt ju pikaks ajaks. Nüüd see, milline on siin olukord täna või aasta pärast, see tegelikult
noh, ei ole võib-olla nii oluline, sest laenud ikka, laenud võtame ju pikemaks ajaks, et kui nüüd vaadata siin vähemalt lähiaega intressimäärasid, siis meie hinnangul intressimäärad langus peaks jätkuma, et siin viimasel ajal on küll sellel aastal, viimasel paaril kuul on küll Euribor olnud suhteliselt stabiilne, eelmisel aastal tulid alla poole, praegu turud ootavad seda, kuni Euroopa Keskpank nii-öeldes alguse teeb oma intressimäärade langetamisele, siis ilmselt hakkab tulema tasapisi alla poole ka kodulaenu aluseks olev 6 kuu Euribor. Aga see muidugi selle mõju ei saa olema siin lähiajal väga kiire. Nii et see on ikkagi väga palju seotud konkreetselt inimesest ka, et kui tal on kodu vaja, siis tuleb võtta pikemaline vaade ja mitte nüüd mõelda selle peale, mis olukord siin nüüd just praegu on. No, minu isiklik kogemus tuttavate baasil näitab alati seda, et alati on hiljaks jäädud. Et noh, alati oli nagu eelmine aasta ja 5 aastat tagasi kogu aeg oli nagu parem, et siis oli kinnisvara soodsam, eks ju, tingimused olid paremad ja siis kõik need, kes nagu ootavad, et ma ootan nüüd, et tuleks mingisugune parem pakkumine, siis nad pärast kahetsevad nad ära joostud. Aga Indrek, räägime natuke mägedest, et Mustamägi, Lasnamägi ja Õismägi, kas te sinne ka midagi arendate? Meie praegu mägedesse midagi ei arenda, et kõige lähem mägedele asi on meil see lahekald arendus seal lauluväljaku kõrval või noh, me ise ei taha seda kuidagi nagu Lasnamäeks nimetada, et see on ikkagi täitsa eraldiseisev asi. Ma täitsa soovitan sinna minna vaatama, et see on täitsa ongi siukene, sõidad sealt kuuli ringist vasakule ja täitsa eraldi siuke linnak, meil on seal noh, alles suhteliselt väike maht nagu arendatud. Aga samas sealt on tohutult ilusad vaated, seal on, kui lumi nüüd ära suleb, on võimalik seal siuke jalgsi ring teha, seal on väga ilusad vaated Tallinna lahele ja Maarjamäele ja siuke väga nagu huvitav koht, et jah, see on nagu meil praegu nagu lähimasi mägedele, et ei Mustamäele ka Õismäel meil hetkel mingisuguseid lähiaasta plaane arendada midagi ei ole. Et... Mille järgi te üldse vaatate neid kohti, kuhu midagi arendada, selle järgi, kus on vaba auk veel või selle järgi, kuhu inimesed tahavad osta? Jah, ütleme, et meie siukene siin viimatine nagu siukene, noh, lähenemine on olnud see, et me ikkagi tahame arendada mingit nagu suuremat asja, mitte nagu ühte korteri elamut kuskileks. Nii et seetõttu nagu me vaatame noh, suuremaid alased, see sama lahekalda on meil selline suure perspektiiviga veel jätkuv, siis on uus veereni, noh, samamoodi, eks ole, suur ala, see on muidugi noh, nagu teine toode natukene väga kesklinna lähedal, väga selline noh, teine asi. Siis on, noh, ütleme, et selle järgi me vaatame, eks ole, et oleks midagi suuremat, kus me saame luua nagu tervikliku keskkonna, sest noh, meie arvates see kodu ei ole ainult see korter, et see, mis seal ümber on ka, muutub klientide jaoks järjest rohkem ja rohkem tähtsamaks ja noh, et kui me arendame mingit suurt ala, siis me saame seal nagu nii-öelda seda mõjutada või ise kujundada seda ja koos siis ka noh, klientidega tegelikult jõuda sellise lõpliku lahenduseni, mis klientidele sobib. Noh, loomulikult see ei tähenda seda, et me ei arendaks üksikuid hooneid või ei ehitaks ja ei müüks üksikuid ka üksikuid tooteid. Noh, näiteks Sõpruse puiest äärest Tihase tänavaristis on meil praegu kahest hoones koosnev siuke väiksem nagu komplekt või kompleks, aga noh, eks me oleme nii-öelda turul avatud silmadega ringi vaatame, mida pakutakse ja kui meile tundub, et see noh, on selline asi, millest me saame klientidele teha hea ja laheda asja ja seal juures ise ka nii-öelda teenida, eks ole, siis seda me nii-öelda nagu ostame ja arendame. Aga pigem vaatate ikkagi nagu uusi projekte või on seda ka, et vaatate, et mingi vana maja ja siis teete selle korda? Vaatame, alles eelmisel aastal valmis meil Pärnumaate 328 aadressiga vist Nõmme keskuses üks arendus, mis koosnebki nagu kahest osast, et seal on üks uus hoone osa ja teine hoone osa oli siis nagu vana, mille me pidime nagu säilitama ja korda tegema. Et selles mõttes see ei ole nagu noh, isenesest nagu piirang, et noh, vanade asjadega
on lihtsalt tihti nagu see, et sinna sisse kujundada niisugust kaasaegset ja hea planeeringuga asju on noh, teinekord nagu keeruline, noh, kui me räägime mingitest muinsuskaitsenõuetest ja asjadest. Et selles mõttes, aga me ei ole nagu kuidagi piirand ennast selliste nii-öelda raamidega. Me enne rääkisime kõikidest need lisadest panipaigad ja parkimiskohad. Uutel arendustel garantii on tavaliselt 2 aastat, eks, et kui sõidukite poole me vaatame, siis no seal on need, kes pakub 7 aastat ja kes pakub veel rohkem. Kas korteri turul ei ole sellist, et hakkaks pakkuma 3 aastat, 4 aastat? Minu mõttes siin mingid arendajad on sellise reklaami nagu välja hüüdnud, eks, et noh, see on kindlasti nagu mõtlemise koht, aga teisest küljest meie oma klienti ei jäta nagu oma probleemidega üksi ka hiljem. Et tihti on mingisuguseid küsimusi, mis on peale garantii aega, et me siis ei ütlema kliendile, et kuule, sorry, et sul nüüd, noh, eelkõige see puudutab selliseid nii-öelda noh, varjatud asju, eks ole, et mida võib-olla ei olnudki võimalik kohe nagu tuvastada ja kui kuidagi selgub tõesti, et see ongi mingi meie nii-öelda tegemata töö või halvasti tehtud töö, et eks me siis nagu korraldame neid asju ka peale garantii ja nii-öelda lõppu. Et kui me räägime garantii ajast, kui lihtsalt pragude parandamisest või ilusaks tegemisest, noh, siis see on nagu siukene, see on siuke asi, mida jah, mis on nagu hetkel nagu 2 aastat, aga samas ütleme siis need praod tüüpselt tulevadki sellise aja jooksul, et noh, et see aasta juurde pakkumine ei anna sellele asjale nagu midagi juurde, et kui see praegu seal 2 aasta pärast korda tehakse, siis ta noh, naljalt järgmisel aastal uuesti ei tulegi enam, eks, et see hoone alguses nagu elab natukene, toimuvad seal kuivumised, võib-olla mingid väiksed vajumised ja noh, nii ongi, eks, et meie hetkel meil mingit sellest plaani ei ole, mingid pikemad garantiid pakkuda, aga noh, jällegi see ei ole välistatud, et eks me ka otsime nii-öelda erinevaid viise, kuidas kliente leida. Aga kui sa vaatad nüüd, näiteks mõtled, kui oli see buumiaeg 2000 alguses, 2000 keskel, eks, ja siis kui iga mees pani sõbraga firma kokku ja hakkas arendama, kus no see ehituskvaliteet, mis siis oli, et seda me kõik täna teame, kuidas praegu on, et pigem nagu võtame kauem aega, küsime kõrgema hinnaga, teeme korralikult või ikka kuskilt võtame nurki maha? No ütleme, et eks ma jällegi saan ainult endast rääkida, et kindlasti kõigepealt ma arvan, et turult noh, on ära kadunud need sellised nii-öelda, ma ei tea, kiire raha otsijad või sellised nii-öelda avantüristid, eks, kuigi kindlasti on ka selliseid. Aga noh, mis puudutab nagu turgu tervikuna, siis seoses sellega, et noh, ütleme, et elamuehitusturg on vähem, on mõnevõrra, eks ole, kogu ehitusturg nagu nii-öelda väiksemas seisus, siis kindlasti on praegu turul võimalik saada paremini nii-öelda kvaliteetset tööjõudu. Ehk et need inimesed, kes siis selle töö nagu päriselt ära teevad, neid on turul rohkem, neid on võimalik nagu leida, võimalik teha päris nii-öelda hanke konkursse, kus on lisaks ühele pakkujale nagu veel pakkujaid, sul on valikud ja lõpuks on võimalik siis saada nii-öelda tööd tegema see, kes seda nagu päriselt nagu oskab, aga noh, sama tähtis, kui see töö nii-öelda enda tegemise pool on tegelikult ka selle kontrolli pool, on ju. Ehk et see nii-öelda ehitusjuhtimise meeskond peab olema nagu pädev, peab oskama midagi kontrollima, mõõtma, nii-öelda aru saama, mida siis see maaler või plaatija seal nagu teevad, eks ole, et kui seda poolt ei ole, siis noh, eks inimene pigem on oma olemuselt laisk ja üritab kiiresti ja lihtsalt seal oma tööga hakkama saada, et selles mõttes, aga noh, ma arvan, et praegu on turul natuke parem, et valikut on. Et see peab paika, et õige, et projekti juhti tunneb ära sellest, et kontorist laua tagant teda kunagi ei leia, et on alati objektile. Ja see on ikkagi tõsi, et ehitust juhtida laua tagant on väga keeruline, et sa pead ikkagi olema kursis sellega, mis seal toimub ja nägema ja tunnetama neid päris probleeme. Aga Tõnu, räägime nüüd teise ringi korteritest. Kas neid on praegu mõtet osta investeerimiseks? Mitte nagu koduks, aga just selleks, et investeeringuna?
Ma arvan, et on. Aga võibolla ma arvan, et isegi on praegu selles mõttes, et kuna praegu on näha seda, et see, no see sõltub jällegi ju korteritest, et ega siis järelturg ei ole homogeenne, et me võime rääkida siin suhteliselt oda, ja kui me räägime ka Tallinnast või Tartust, et sõltuvalt millisest kohast me räägime, et kellel on soov teha üüri või kellel on soov saada üüri raha, miks mitte, et selle koha pealt küll, et sellepärast, et kui me vaatame ka üldse võimaliku kinnisvarahindade niisugust nagu väljavaadet pikemaajaliselt või siin mõne aasta peale ette vähemalt, siis palgakasv jääb tugevaks lähiajal vähemalt, ta küll aeglustub, inflatsioon taandub, me ei tea, milline hakkab olema inflatsioon siin mõne aasta pärast, mis mõjutaks ostujõudu ja intressimäärasid. Teine teema veel on see, et sinnamaani, kuni ikkagi inimesi juba rohkem tuleb või soovib tulla elama linnadesse, kas siis Tallinnasse, Tartusse, siis nõudlus eluaseme järgi on ju suur. Ja see peaks hoidma ikkagi sellist teataval määral ikkagi ju sellist aktiivsust kinnisvaral nõudlust nii eluaseme ostmise järgi kui ka selle rentimise järgi. Aga räägin natukene kodulaenuturust, et kuidas seal mingi hetk oli eks nagu langemine toimuse, kas praegu see nagu liigub ülespoole nõudlust kodulaenude järgi? Võtta nüüd kogu portfell. Kogu eluasemlaenu portfell, siis see on aeglustunud, et kui siin võrrelda ka teisi riike, siis on Eestis kogu eluasemlaenu portfell liikunud suhteliselt sarnaselt Leeduga siin viimasel ajal. Lätis on kasv oluliselt aeglasem, aga on ka riike, kus on kodulaenude kogu portfell läinud langusesse. Aga kui rääkida uutest laenudest, kui palju võetakse nüüd just uusi laene, siis need uued laenud on nüüd siis aastas võrdluses on nad vähenenud ja see langus on tasapisi taandumas. Ja see on mõistek, see on ka aru saada paljuski ühes küljest on intressimäärad tõusnud, inimestel on ka selle koha peal ebakindlus, aga ma arvan, peamine, mis ka praegu lisaks intressimääradele võibolla isegi enam või rohkem mõjutab, on majapidamiste või inimeste väga vilets kindlustunne. Ja Eestis on see teiste riikidega võrreldes veel erakordselt nõrk. Ja kui nüüd uurida seda, et kust see suurem ebakindlus tuleb, sellepärast, et ühes küljest ostujõud ju tasapisi paraneb, ehk siis reaalpalk juba eelmise aasta keskpaigas pöördus tõusule, et tal ei ole küll väga sellist suurt kasvu ja ka ostujõud, me kukkusime päris palju siin mitu aastat tagasi, et ma arvan, et ostujõu juures me peaksime võibolla sellisele kukkumiseelse tipuni jõudma alles siin võibolla järgmisel aastal, aga selline olulisem teema on selle kõrval just majapidamist nõrk kindlustunne, mis tuleb suurenenud niisugusest hirmust töötuse tõusu kohta ja koos sellega ka sellist ebakindlusest, et finantsolukord võib halvemaks minna. Et need on kaks peamist põhjust, et ma arvan ka seda, et kui siin isegi lähiajal me hakkame nägema intressimäärade langust, siis sellest ei pruugi veel piisata aktiivsuse toomiseks kinnisvara turule, et me peame ületama majapidamiste kindlustunde languse. Sa rääksid nüüd eks langusest, et
Halvenemisest. Halvenemisest. Et kui on, aga kui on ikkagi majanduslangus, et mitte halvenemine. Ja kuidas see kinnisvaraturgu mõjutab, et tuleb vähem arendusi või hakkavad hinnad langema? Tehinguid on vähem. Tehinguid on vähem. Ja, see on peamine põhjus, et kui on ikkagi nõudlust vähem, siis see mõjutab ehitustegevust ja mis siin salata ka hindu tegelikult, et jah. Indreks, uus arendustes on ka mingisuguseid trende, mida nüüd jälgitakse, päikesepaneelid katustele, biokomposterid, maja ette, mingid uued lahendused. Ma kõigepealt tahaksin tõnu juttu jätkuks öelda, et ma olen 100% nõus, et see kõige suurem probleem on just nimelt see kindlustunde nagu langus. Inimesed kardavad kaotada tööd ja seetõttu lisaks sellele siis ka see intressi suhteliselt kõrgel olek ja siis lihtsalt lükataksegi seda ostu otsust nii-öelda edasi. Kui nüüd nagu trendidest rääkida, siis noh, selle hinna juurde nüüd nagu seotult noh, üks trend, mis on võib-olla noh, teatud mõttes peale surutud, on see eelmise nädala uudis seoses erinevate varjekohtade nõudmisega, eks ole, mis omakorda tegelikult tõstab kinnisvara hinda ja seetõttu ma arvan, et noh, tegelikult tasuks ikkagi klientidel, kes tahavad uusarendustesse korterid osta, neid ikkagi praegu osta, selles mõttes ma arvan, et need hinnad lähevad veel kallimaks, selles mõttes, et ehituse sisendind ei lange, keegi peab selle kinni maksma, ütleme siis niimoodi, et kui sa tahad uut korterit, siis see lihtsalt maksabki nii palju ja tundub, et see muutub kallimaks. Trendidest rääkides siis jah, päikesepaneelid on juba praegu peaaegu, et nii-öelda igapäev selles mõttes, et selleks, et A-energiaklassiga hoonet rajada, siis need päikesepaneelid seal noh, just kui enam vähem 100% kindlusega olema peavad, et siin on noh, erinevad võimalused, kuidas seda või erinevad nii-öelda valemid, kuidas seda arvutatakse ja päikesepaneel on üks osa sellest valemist. Noh, kompostrit, jah, noh, ma ei tea, eks see prügi sorteerimisega tegeleb iga majapidamine ise, iga korteriühistu ise ja eks siis see jäätme vedaja neid võimalusi nagu pakub, et noh, trendidest veel muidugi... Elektriauto 2035. Jah, ma tahtsin sinna jõuda, et see elektriautode taristu, noh, seda taristut tegelikult nagu nii juba ka praegu arendajad nii-öelda rajavad või noh, loovad võimalusi ja siis korteri ühistutel või hiljem korteri omanikel siis endil nii-öelda see kaabeldus sinna teha, aga järjest rohkem ja rohkem kliente tahavad juba nii-öelda noh, meie kui arendaja käest seda toodet nii-öelda korterit ostes nagu saada. Ehk et paljudes arendustes me oleme juba kliendile need nii-öelda punktid välja ehitanud ja tema parkimiskohal see laadimiskoht on. Et noh, ma arvan, et see on kindlasti selline nii-öelda nagu tõusev trend seoses selle elektriauto, noh, ütleme, et populaarsuse võib-olla ka noh, rohkema kättesaadavuse ja muude nõuetega. Üks trend, mis on ka on nii nimetatud rent to buy. Mm-hmm. Räägi sellest, mis see tähendab, eks Merka meil, hakkab pakkuma. Jah, meil ühes arenduses uusveerenni ühe korteri sellise bloki osas olid ka meil või õigemini on ühetoalised korterid, mida lihtsalt ei tahetud. Ja siis me 10 korterit sisustasime ära ja pakume neid siis klientidele rentida võimalusega need hiljem siis selle üürihinna võrra nii-öelda odavamalt välja osta. Ja praegu sellest 10 sisustatud korterist pool on tegelikult nii-öelda üürilise leidnud, noh nüüd kas nad seda võimalust seda välja osta ja siis ka hiljem nagu kasutavad või mitte, noh eks see paistab. Ma saan aru, et nii palju kui ma olen tagasid, et saan siis mõni nagu tundub, et tahab seda. Noh, selle pluss on ka see, et eks inimene läheb sinna elama, ta noh, nagu elab sinna nagu selles mõttes sisse,
harjub võibolla selle kohaga, võibolla hakkab seda ümbruskonda seal armastama ja see nii-öelda välja ostmine muutub nagu kuidagi selliseks loogilisemaks, eks. Aga noh, võibolla ka osad nendest lihtsalt tänavad ja lahkuvad hiljem, eks. Aga noh, üüri tehing on toimunud. No ütleme siis niimoodi, et see ei ole nagu meie põhijäri, et eks seal üürimisega kaasnevad nagu muud teemad, muud manageerimised, et hetkel me nagu nii-öelda suurelt selle sinna poole ei vaata, aga noh, ei ole ka välistatud, et kui see turu aktiivsuse tehingute arv seisab, siis noh, on vaja hakata midagi välja mõtlema. Et hinna noh, alandamine kindlasti on üks võimalus, aga noh, see ei ole nagu meie nagu eesmärk, eks ole, et me ikkagi arvame, et need korterid on seda väärt ja loomulikult me pakume üksikuid allahindlusi ja teeme erinevaid kampaaniaid, aga sellist üleüldist hinna nii-öelda alla laskmist me ei planeeri. Tõnu, täpsusta veel korraks kodulaenu teemal, et kas enamus kodulaene on ikkagi võetud üks hinda või võetakse neid kahekesi? Või see oleneb jälle sellest, et uus arendus kahekesi, hind kõrge, teise ringi kodu, üks hinda, hind soome. Seda ma oskagi praegu niimoodi täpselt protsente välja tuua. Et kui suur on nüüd osakaal just sellel, kui palju võetakse nagu kahe peale, kui palju võetakse üksi, sest üks teema on ka ju see veel, et kas sa mõtled seda, et kas inimesed elavad koos või kahe peale võetakse? Kahe peale? Ja seda protsenti ma ei oska kohe praegu öelda. Okei, aga räägime siis AI-st, tehisintellektist. Kas see kuidagi liigub kinnisvarasse? On see kuidagi seotud laenudega? Arendamisega? No arendamise ehitamise poole pealt siis nii palju ma kommenteeriks, et noh, kindlasti AI on juba praegu mingil määral projekteerimistegevusse nagu siis tulnud ja ma arvan, et tuleb järjest rohkem ja rohkem. Et noh, mulle isiklikult meeldib väga see väljend, et see AI on lihtsalt tööriist, mida tuleb üritada kõige paremal moel nagu kasutada. Eks? Et eks selle õppimisega tegelevad hetkel kõik. Aga kui nüüd rääkida konkreetsetest noh, korteritest või ütleme, et siis nii-öelda sellistest toodetest, siis noh, korteris noh, natukene sellist nii-öelda intelligentsi siiski on, eks, et seal on mingisugused andurid ja asjad, mis seal ventilatsiooni ja kliimat juhivad, noh, lõpuks on igasugused valgustused, läbipääsud, et noh, ilmselt see on koht, kuhu see AI moel või teisel nagu sisse tuleb, aga ma arvan, et neid võimalusi ja noh, probleeme ka alles nii-öelda nagu kaardistatakse või kombatakse või üritakse aru saada, et mis on need nii-öelda siis kohad, kus seda nagu nii-öelda targalt ja kavalalt teha saaks, et nii-öelda siis inimesel sellest ka mingit reaalselt nagu mugavust või abi või kasu oleks. Noh, veel on üks võimalus AI-ga ja on erinevad sellised. Noh, näiteks meil on noh, eraldi garantii osakond, eks ole. Ja noh, väga paljud sellised kliendi pöördumised on noh, tihti sellised, mille jaoks tegelikult ei oleks nagu inimest vaja. Et noh, võibolla inimene ei leia näiteks oma mingist kasutusjuhendist õiget vastust või tal on mingi küsimus, mida tegelikult võibolla kaval selline juturobot oskaks talle vastata, eks ole. Aga noh, selle kasutusele võttenele selline kerge riskiga küsimus, et me peame olema väga veendunud, et see juturobot on nagu noh, tasemel selles mõttes, et see võib töötada ka vastupidi, et noh, isiklikult olles ka mingites erinevates küsimustes paar korda mõne juturobotiga mingit asju nagu vahetades, siis ma saan aru, et noh, mul sealt mingit abi oodata ei ole või noh, et see ajab mind pigem närvi, et aadka mulle inimene, kellega rääkideks. Et selles mõttes need vastused ja asjad, mis AI peab andma kliendile, peavad olema siis nagu sellised targad ja ikkagi nagu abistavad, on ju, mitte lihtsalt lollid, ütleme siis nii. Oleneb ka vist õigustus, mis sellele AI-le antakse, no, et üks lennufirma alles iluti pidi oma AI juturoboti kinni panema, kuna see
heldekääliselt lubas tagastusi inimestele ja siis kuna tema oli lubanud, siis lennufirma muidugi hüvitas kõik. Suuri allahindlusi ja tasuta lende. Aga Tõnu finantseerimisel kuidagi? No finantsteenustes on AI juba tasapisi juba ammu sees, kuidas finantsteenuseid pakutakse ja ma arvan, et teisi intellekti kasutamine üha rohkem suureneb, et see ei ole nüüd ainult konkreetselt, ei puuduta ainult konkreetselt eluaseme laena, vaid ka teisi finantsteenuseid, nii et teisi intellekti kasutamine suureneb ja sellega tuleb ettevõtetel kohaneda ja tegelikult ka klientidel, et kliendid peavad õppima ka osaliselt, aga just ettevõtetel, mis moodi teisi intellekti paremini kasutada ja efektiivsemalt ja tulekus kindlasti rohkem. Aga räägime natuke ka regulatsioonidest, et kas laenu andmisel midagi muutub karmimaks, on seal midagi tulemas? Pigem on praegu reegleid lõdvamaks lastud. Et just nüüd, et... Aprillisteks ju muutub. Jaa, just. Aga see on jah praegu selline lähivaates. Kas ma tohiksin küsida, kui reeglid on lõdvemaks lastud, kas teie olete ka oma reeglid lõdvemaks lastud pangana? Või et kas need, et keskpanga reeglid on nii-öelda nagu lihtsamad, teevad ka teie laenu andmist kergemaks või teie tase on ikkagi, või teie nõuded on nii-öelda jätkuvalt... No selles meie jälgime keskpangast tulenevaid regulatsioone, et ka jah, meie jälgime keskpangast tulenevaid regulatsioone. Ja ilmselt ka panga üldist riskis. Ja see on nagu eraldi teema, et milline on jah, panga nagu eraldi riskis ja marginaalid ja sellised. Aga kui me räägime kinnisvaraarendusest, kas seal on tulemas mingid regulatsioone, mis võivad muutuma, ei tea? No ma nendest variantitest juba rääkisin, et eks me täpselt täna ei tea, mis millistel tingimustel ja mida seal täpsemalt nagu nõudma hakatakse, et see toimus väike pressikonverents, aga mina seda eelnõud veel lugend ei ole, et või mingid muud asjad, näiteks ma ei tea, maksud, tööjõu kättesaadavus, materjalide hinnad. No see ei puuduta nüüd regulatsiooni, eks ole, aga ma arvan, et kui see Ukraina sõda ära lõpeb, noh jumal eest, et ta lõpeks, siis ma arvan, et see nagu mõjutab seda majandust noh, nii siin kui Lähi-Euroopas nagu kõvasti. Et esiteks, ja kui nüüd rääkida veel ka kinnisvarast, siis noh, ma arvan, et suur osa nii-öelda neid sõjapõgenike, kes meil siin täna on ikkagi, ma eeldan, et lähevad tagasi, mis tähendab, et mingisugused mingi elamuaseme fond nii-öelda vabanebeks esiteks, teiseks töökäed lähevad ära. Kolmandaks ma arvan, et seejärel hakatakse eemselt Ukrainat üles ehitama, mis tähendab seda, et materjalide kättesaadavus muutub halvemaks, hinnad tõusevad. Et igal juhul ma arvan, et me peame valmis olema selleks, et see lõpeb ühel hetkel, igal juhul ta peab lõppema, ja aga see mõjutab meid. See mõjutab meid kindlasti. Aga lisaks sõjateemale midagi veel? See, mis puudutab seda Ukraina sõjateemat või Ukraina ülesehitamist, et jah, tega me ei ju ei tea, kuidas sõda lõpeb või millal sõda lõpeb ja kuidas sõda lõpeb. Just. Ja see, mis puudutab ka Ukraina ülesehitamist, siis meil on selline soov mõtlemine või soov lootus või lootus, et Eesti saab ka oma jao sealt. Aga me tegelikult ju väga täpselt ei tea, see sõltub väga palju sellest, mis moodi sõda lõpeb. Ja aga me väga täpselt ka ei tea seda, et kui suure rolli saavad Eesti ettevõtted Ukraina ülesehitamisel. Aga toorainete materjalide hinnad, mis on seotud ehitustegevusega, nende hinnad võivad tõusta küll, sest see maht, mida Ukraina vajab, on ju meeletu. Teine teema on muidugi sellest, et kui pika aja peale see kogu see majandustegevus jaotada. Lõpetuseks Merko ehitab teadupärast ka Artari kvartalis Swedbanki uut peahoonet. Kas sealt on mingit, ma ei tea, naljakad, põnevad, ootamatud, mis on ehitusele ette tulnud? Kõigepealt ma pean muidugi Swedbanka tänama, et te olete meid usaldanud, et ma just mõtlesin, et minu mõelest me oleme kõik Swedbanka hooned ehitanud, et
noh, see esimese muidugi Hansapangale sinna, kus te praegu pesitsete ja tegelikult ka Riia hoone on minu mõelest märku ehitatud ja nüüd jälle. Aga noh, midagi naljakat, et olles ka ise nagu ehitusjuhi taustaga, siis noh, objekti kõik naljad on noh, situatsiooniga mööda. Selles mõttes, et seda nagu noh, nii-öelda edasi anda on väga keeruline seda konteksti ja kõike teadmata. Aga noh, kindlasti tegemist on suure keerulise objektiga ja ma arvan, et kõige suurem väljakutse on seal noh, just ühel lühikesel perioodil ühes samas kohas teha ära väga palju tööd. Et noh, kui me siin enne mainisime seda tööjõu kättesaadavust, siis õnneks ma arvan, et praegu siiski suudetakse sisustada kõik need ruumid ja toad, mis seal on nagu nende töömeestega, kes need seal kõik ära viimistlema ja plaatima ja värvima peavad, eks ole, et võibolla siin mõni aasta tagasi oleks see nagu suur probleem olnud tegelikult, et kuidas seda nagu noh, korraldada, lisaks veel nagu hea kvaliteeti tagada. Ja noh, samasugune roll on tegelikult ka sellel ehitusjuhtimise poolel, et tegelikult keegi peab kontrollima neid asju ja korraldama seda selliselt, et see nagu noh, kulgeks valutult. Aga noh, ma arvan, et ehitajaks kõige suuremaks vaenlaseks on muudatused. Ja just need muudatused, mis tekivad nagu sellel ajal, kui juba ehitatakse. Et nende juhtimine on nagu väga keeruline see, et see muudatus jõuaks tegelikult siis selle viimase lülini, kes seal platsi peal mingit kaablit tõmbab või mingit toru kuhugi paneb, et see on nagu väga, väga valuline protsess ja tekitab noh, seal platsil nagu pingeid, et võibolla mitte sealt üks nali, aga üks minu varasemalt objektit üks nali, mille ma üks kolleeg nagu täitsa tõsiselt nagu ütles, aga mis tegelikult on väga naljakas minu mõelest, on see, et kui tema juurde tulid siis nii-öelda töövõtjaks ole, kes siis näitas talle joonist, et ta nüüd tegi siin ühe töö ära, siis see mu kolleeg hoidis peast kinni ja küsis, et ega sa jooniste järgi ei teinud. Et noh, see nagu tähendaski seda, et vahepeal olid midagi muudetud, on ju, mida tema teadis, aga need töömeesteni ei olnud see veel nagu jõudnud, on ju. Et noh, need on need naljad, mis seal platsil nagu toimuvad, et sellest nagu on... Ja ma usun, et noh, seal võib ka sellised olla, eks ole, sest et noh, Sveet tegelikult tuli sinna ju noh, nagu mingi protsessi kestel juba ja ei ole välistatud, et seal on ka selliseid samu situatsiooni komöödiaid. Sveed vist palus seda onet ju pöörata ka, eks kui ta oli valmis natukene. Aga lõpetuseks üks positiivne asi, mis on majanduses tulemas, Tõnu? Positiivne asi, mis on majanduses tulemas? Et millalgi saab majanduslangus läbi ikkagi. Et kunagi, ma nagu hästi kujuta ette, et Eesti majandus jääbki langusesse. Et majanduslangus saab alati läbi. Me küll peame kogu aeg ennast parandama, kogu aeg seda aega edasi lükkama. Selgub, et jälle mingid negatiivsed uudised tulevad majandusnäitajate kohta. Aga kui vaadata ikkagi meie kaubanduspartnerite prognoose, siis need on selleks aastaks veidi paremad kui eelmise aasta kohta. Järgmiseks aastaks veelgi paremad. Nüüd, mis on, no see on nüüd nii-öeldes prognoos või ootus, aga mis on nüüd juba toimunud, on küll see, et mida me nägime ka panga makse kaardide statistika põhjal on see, et eratarvimise langus on taandumas ja eelmise aasta viimases kvartalis nägime me juba isegi niisugust üle nulli jõudmist, kerget kasvu, et see oli küll veel väga väike. Ja noh, me ei tea, kuidas see nüüd esimeses kvartalis jätkus, aga reaalpalk on suurenemas, isegi kui majapidamiste kindlustunne on väga nõrk, siis see on ikkagi aidanud kaasa eratarbimise taandumisele. Võibolla teine selline teema on ka
see, et kui me nüüd vaatame ka eksporti, kaupade eksport on väga suures languses ja ka siin lähiajal mingit niisugust head väljavaadet ka ei paista, siis teenustega on pilt paremaks läinud. Palgakasv on küll aeglustunud, aga kui me räägime siin ikkagi 2022-2023, kus palgad kasvasid üle 11% aastas võrdluses ja nüüd me prognoosime selleks aastaks 7% kuski sinna kanti, siis isegi see palgakasv on ju päris korralik arvestada seda, et inflatsioon on kuskil alla 4%, pealt 3%, seal 3-4% vahel. Eks siis reaal palk peaks ikkagi sel aastal kasvule pöörduma. Ja muidugi ka see sama intressimäärade languse teema, et me tõenäoliselt ikkagi näeme seda, et euroala inflatsioon jõuab sinna 2% lähedale varsti. Ja see peaks aitama Euroopa keskpangal intressimäärasid langetama hakata varsti, mis peaks olema selline leevendus nii ettevõtetele kui ka majapidamistele ja nõudlust ergutama. Suurepärane, iga palgatöötaja võtab nüüd siit kaasa Tõnu Mertsina sõnad, et reaalkasv pöördub tõusule ja keskmine palgatõus 7%. Nii juba et, on pöördunud. On pöördunud, et kes on saanud vähem kui 7, siis tuleb minna oma otsese juhi juurde ja öelda, et Tõnu ütles, et 7 ja alla selle ei sobi. Aga Indrek, mis on positiivsed kinnisvaraarenduses oodata? Noh, mina arvan, et positiivne on see, et päike on jälle väljas. Et see kindlasti nagu mõjutab klientide sellist positiivsust ja julgustab neid tulema vaatama, mis me teinud oleme. Lumi on ära sulanud igalt poolt ja loodetavasti siis see läbi tulevad ka tehingud. Aga veel kord, sõltumata sellest, mis see kinnisvara maksab ja kui suur on laen, inimesed kodusi otsivad ja tahavad, nii et ma loodan, et see tendents siiski jätkub. Nagu Anne Värgma ütleb Swedbanki ja Loose Melanu valdkonna juht, et koduostmiseks on alati iga aeg. Just. Kui on küsimusi, siis kirjuta siia video alla kommentaaridesse ja me proovime nendele kõigile vastata. Et minu Indrek ja Tõnu poolt aitäh.